Poila sab ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu PFMS te job card laga payment tu hoile kineka check kuribo, etu payment tu already paise koina, pa nai koina, kineka check kuribo paribo aru kina janibo paribo. Etu la opor te beneficiary laga validation tu hoile kineka check kuribo job card laga, etu la opor te, aro payment tu hoile koa nishina paise na nai, etu la opor te pabole laga ase na nai, etu khan sob tu kina check kuribo online te, etu la opor te kunba beneficiary khan para tu hoile najania khan para tu hoile hota baji kuri thaka karne notun beneficiary khan karne etu video bana ase. Etu karne kineka check kuribole ase online te ekelog sabo. First te moikhan tu hoile etu PFMS check kuribo karne Google te PFMS koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te official website tu hoile PFMS koina ena interface dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile official home page tu eneka khulibo. Yate tu hoile option bishi ase, hoile bi payment status koina ekta option ama khan dikhibo pari ase. Payment status ke click kura piche te niche te option tu list down kurina pabo, hoile bi DBT status tracker koina ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page ena khulibo. Yate tu hoile ama khan category tu choose kuribole ase, etu karne apni khan ke category choose kuribole click kura time te list tu ena dikhai dibo koina apni khan ke symbol dikhai di ase. Etu para kineka category tu choose kuribo next te sabo. Yate tu hoile age te dikhai dia nishina category koina pabo. Yate tu hoile moi NREGA koina option tu etu choose kuri ase. Yate click kura time te NREGA koina pabo. Etu list te etu job card laga payment aro beneficiary validation sabo karne etu choose kuri ase. First te beneficiary validation sabo aro etu piche te payment sabo. Etu karne duita option ase DBT status tu, hoile bi yate beneficiary validation first moi choose kuri ase. Niche te job card number etu fill kuribo, captcha code same to same niche te fill kuribo, ena kurina search button ke click kuribo. Search button ke click kura piche te yate tu hoile sob detail tu yate ama khan dikhibo pari ase. Job card application para start kurina sob tu yate apni khan screen te bhal para sabi. Yate tu hoile ami sob tu nakoi thakibo, apni khan sob yate sabi. Beneficiary laga code thakibo aro beneficiary name thakibo, Aadhaar number, bank account sob tu yate detail di kena ase. Etu para apni khan yate sai lobi koina etu bi koi di ase. Aro next te sabo same method ase, category tu hoile NREGA koina choose kuribo, etu tu job card sabo karne, aro DBT status tu hoile payment etu choose kuri ase duita option major te. First wala tu hoile beneficiary validation saise, etia tu payment sabo. Tate tu hoile job card number fill kuribo aro ena kurina niche te captcha code tu same to same tate bi fill kuribo, ena kurina search button ke click kuribo. Search button ke click kurise koile next page ena interface dikhai dibo, payment details koina. Yate tu hoile apuni ke dia payment tu aro date, beneficiary code etu bi same hi thakibo. Etu khan sob tu yate detail para di kena ase, hoile bi poisa dia tu kiman di kena ase, kiman pai loi na ase, poisa credited kura tu hoile bank account te rupees 702, 702 eneka dikhibo pari ase. Etu tu hoile 3 days laga hobo, ek din ke hodai apni khan ke koa nishina 234 hobo ek din ke. Etu 234 into 3 koile tu 702 olai. Etu hisab te yate apni khan ke 702 tu poisa tu bank account te credited kuri dia tu apni khan ke etu dikhai di ase. Aro poisa di dise beneficiary logote koile tu sanction close koina eneka dikhai dibo. Kunba purana viewer khan tu hoile already jani na thakibo aro sai kena thakibo, video ekta banai na ase etu la opor te. Aro etu tu hoile notun beneficiary khan para tu hoile ekta video banai dibi na koina comment kuri thaka aro hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu karne apni khan payment tu PFMS te kina check kuribo job card laga, etu la opor te apni khan ke dikhai di ase. Yate duita kisam dikhai di ase, beneficiary validation aro payment. Ena koina apni khan ke dikhai di ase. Etu tu hoile job card number enter kurina hi apni khan tu etu status tu sabo paribo. Etu karne sob tu detail yate screen te apni khan bhal para sai lobi. Sob tu ami koa nai, hoile bi yate apni khan screen te ki ase etu tu bhal para sai lobi koina etu bi koi di ase. Aro next te sabo, yate tu hoile tu Next page te toh hoile credit card status etu dikhai di ase, payment success koina. Yate toh transaction laga ID number, poisa payment kura laga aro beneficiary laga naam, account number aro apni ke ketia poisa toh credited kuri ase etu laga date sob toh yate detail para ami khan dikhibo pari ase. Etu karne yate payment success koile toh already apni laga account te ahi jai na thakibo. Etu karne beneficiary validation toh apni laga toh reject hoi kena bi thakibo pare aro nohoile accept hoi kena bi thakibo pare. Etu la opor te beneficiary validation bi dikhai di ase. Payment toh paise na pa nai aro credit kurise na nai, etu khan sob toh apni khan ke detail para dikhai di ase. Aro moi sob nakoile bi apni khan screen te sai lobi koina short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani. For more updates sai thakibi tanakate.